Kelly ei ole nende suhtes veel nii kindel ja veedab ühe kireöö atraktiivse noormehega. Kena noormes osutub aga saatuse täiesti uskumatu vingerpussina Tarmo kasupojaks. Nüüd tahab Tarmo Kellit noormehele tutvustada. Katastroof tundub olema täiesti vältimatu. Vaatame edasi. Tere, mina siin. Mul oleks väga tarvis sinu homme kokku saada. Ei, ma ei ole rase. Mul oled kus. Asi on naljast kaugel. Mul on tarvis siin homme hommikul näha. Ja kohe hommikul. Kelle 9 siis? Oi, tere hommikust. Tere. Noh, kuidas läheb? On seal vahet. No, viisakas on igal juhul ikka küsida. Mis see vaevab sinu kaunist peakest? Ole lõppe. Ma ise sa otsused mind hommikul vara siia välja. Nüüd võiksid vähemalt rääkida, milles asja on. Jah, tähendab, meil on väike probleem. Kuna väikese probleemi pärast sa vaevalt, et nii ähmi täis oleksid, seda on ikka siis mingi tõsine mure olema. Räägi ära. Tead, ma pean sulle midagi rääkima. Noh, ma olen üks suur kõrv. Oota, vabandust. Jah, hallo. Oi, no tervitused. Kuna ei suurt midagi, istun siin kohvikus, joon hommikukohvi ja olen tead nii sama mõnus mees. Õhtule enam ei tea. Sa tahad plaani pidada või? Päriselt või? Kuna oli tagumine aeg minu meelest, et sa meid tutvustaksid. Ja jah. Kuule, aga võta mind kell 7 kooli juurest peale. Mul lõpeb viimane loengus siis. Kuule, väga lahe. Olu, no näed. No tšau. Kasu isa, mul lubas uut pruuti tutustada. No räägi siis oma mure. Tead, enam ei ole midagi. Võta, mis sa nüüd teed? Sul on ikka mingi tõsine mure. Räägi ära. Ei, ma saan hakkama. Kui sa mind enam näha oleks tahtnud, siis sa ei oleks ju siia tulnud. Sa oleksid ju võinud lihtsalt mu kõnesid vältida ja ma mingil hetkel oleks lihtsalt enam viitsinud helistada. Mis sul on? Räägi ära. Tead, ma pean minema. Mis sa nüüd? Ma ei saa mitte midagi. Ma ei saa ka enam aru, kui me oleks üldse pidanud sind siia kutsume. Anna andeks. Mida sa omast arust teed? Kuidas palun? Kes sa selline omast arust oled? Mida sa tahad, Krista? Mida mina tahan? Oi, ma tahan palju asju. Kõigepealt ma tahan teada, mida sa siin kohvikus minu pojaga teed. Kurad küll. Ei, kuradid siin ei aita. Tegelikult ei pea sa mitte midagi ütlema. See pilt rääkis enda eest. Sa said asjadest hästi valesti aru. Mina sain asjadest valesti aru. Tahad sa mulle öelda, et sa praegu ei istunud siin minu pojaga koos ja ei hoidnud kenasti käest kinni? Mina ei tea, mida sina nägid. Kuule mind! Minu mehesamalt juba viisid. Ja nüüd oled sa sihikule võtnud minu poja. Aga tead mis? Päris elus need asjad ikka niimoodi ei käi. Krista! Ole vait! Kas võid mulle praegu silma vaadata ja öelda, et ma tõlgendasin nähtud valesti? Vaata mulle silma ja ütle, et sinu ja minu poja vahel ei ole mitte midagi. Vaata mulle silma. Selge. Kuule nüüd mind. Sa oled käitunud nagu rumal plika. Ma tunnen oma meeste poega. Sellist asja nad ei andestaks. Kõige parem oleks, kui sind nende jaoks lihtsalt enam ei eksisteeriks. Ja ma luban, et kui sa kaod, ei räägi ma neile sellest loost midagi. Ema, Kelly, te tunnete või? Hei, ma lihtsalt küsisin suitsule tuld. Ja mina siin seletasin selle noorele daamile, kuivõrd inetu on üks tänaval suitsetav noor neiu. Pean nüüd minema. Ma ei saa seda nii jätta lihtsalt. Ma ei tohi seda nii jätta. Kui sa lihtsalt ei ole võimalik, see Krista ei teeks ju seda. Kuule, mida ma tunnen seda Kristat ju. Päriselt jäta see asi niimoodi. Ma peaks lihtsalt niisama minema kõndima või? Kuule, no sa oled lollusega hakkama.
hakkama, teinekord lihtsalt, ma ei tea, oled targem. Ma ju armastan Tarmot. See, mis Janekuga juhtus, oli lihtsalt eksitus. Ma ei saa lubada, et üks nõme eksitus kogu mu elu ära rikub. Kuule, vii ära need küpsised siit, ma sõin paksuks ennast niimoodi. Tead, kuula mind, ära tee seda asja enam hullemaks. Kuule, kelle poolt sa liigupoolest oled siin? Mis mõttes, ma ei ole mitte kellegi poolt, ma lihtsalt, ma tahan, et sul oleks hea. Kuule, ka moona, aita mind. Ma tean, mis ma teen. Ma loobun sellest korterist, kohe praegu. Ma tean, et Tarmo tahab seda. Ja ma räägin Tarmole kõik ära. Ta on hea mees, ta saab must aru. Kuule, ära nüüd nii naiivne ka ole. Ma ei ole naiivne, Tarmo saab must aru. Loobun kohe sellest korterist. On, ära hakka ära võtma. Kas me läheme kuhugi või? Sina lähed. Kuhu? Kuhu iganes? Mis mõttes? Mis lahti on? Mida ma sulle ütlesin? Sa oled kas kurt või lõll. Ma hoiatasin sind. Sinu sõbranna hoiatas sind, aga sa ei kuula. Sa teed ainult asja hullemaks. Ta kandis sulle ette. See lipakas kandis sulle ette. See lipakas hoolitses sinu heaolu eest. Tarmo, palun kuula mind. Ma võin sulle kõike seletada. Ma ei tea. Palun kuula mind, Tarmo. Ma ei taha mitte midagi enam kuulda. Palun kuula mind. Palun mine ära. Palun. Välja. Tere! Tere! Mis teie siin teete? Kolistan siin. Ma sain hea müügi pakkumise. Ootake, aga kui mina ümber mõtlen, et mina tahan siia jääda? Ei. See ei tule kõne allagi. Mul on kindel pakkumine. Ja Kelli kuuleb? Ma loodan, et sul on piisavalt motivatsiooni uus elu hankida. Sina! Sina ossid minu korteri ära! See kõik on sinu enda kasuks. Sa oleks end veel suuremasse jamasse mähkinud. Ole nüüd hea tüdruki, mine kuhugi teise linna. Alusta uut elu, loo endale uus kodu ja ära enam oma vanu vigu korda. Näed ju, et see kõik võib väga halvasti lõppida. Ma olen sinust kogu aeg üks samm neil.